Caya principal di Aruba a wordo renoba. Sin embargo, e zijstraatnan no tin e mesun apariencia. Director di DOW ta amplia riba e asunto aki. Nos tin e Caya Grandi mes, Caya Betico, cu nos a caba di bisa renoba. Tin tram den djele, tin mata den djele, tin pavers nobo. Pero ora bo bira den e zijstraatnan di biaha bo ta cay den un bashi inmenso of un diferencia di dia y nochi entre un kaya grandi bunita i un kayanan e zijstraatnan den mal kondishon. Komo tal nos a kuminsá un proyekto pa drecha e zijstraatnan tambe. Den e kaso ku e promé parti nos ta konsentrando den e parti parti pa nort entre Eemanstraat ku Kaya Betico, pero den e proseso nos a kuminsá promé ku e riolering. Pasobra nos tin ku tira un rioleringsnet nobo, tuberia, i nos tin ku tira watervoerder nobo tambe. Nos tira dos liña, dos sistema separá for di otro den Waterweg, Hendrikstraat i Middenweg. Esei a tuma lugá den lunanan di mei di e aña aki i nos a Serele, nos a lag'é sin wòrdu asfaltá i nos ta mantené e sleuvennan i nos a asfaltá un tiki so pa tene p'e kore ta mihó koribel, pero e idea ta ta ku nos ta bai rekonstruí ful e kaya, esta pone banchi di trotuar nobo, pone pavers nobo riba djele i loke resta pone parker plaatsennan i tambe pone asfalt nobo. Anto esei ta bai sosodé i nos ta kuminsá ku e trabou aki dia 20 di e luna aki, di òktober. Anto ke meta ku nos ta bai bai yega mitá di desèmber ku nos terminá òf pa luna di desèmber nos terminá e trabounan aki pa nos sali for di kaya i laga kaya por keda operá normalmente. Esei ta e promé fase. So, nos tin bai pa e fase bai pariba e Middenweg Di Ouderschool ta bai pariba den Dwarsstraat i Windstraat tambe bai pariba. Despues nos ta bai traha riba e kayanan ku ta pasùit di Kaya Betico, esta ku e kayanan entre di Kaya Betico ku Wilhelminastraat, esta Klipstraat, Rifstraat, Oranjestraat, Steenweg, Nieuwstraat i Ouderschoolstraat mes tambe. Nos ta pone pavers nobo, pone asfalt nobo, identifica e parking, e stacionamentonan di para auto bon y pone aki aya mata y miho iluminacion.